Donmarli atum, la kopi arong iklo nanglitum chini ma? Lake ili Karbi atum kipudam harsun ke-er. Bang akhei atum pudamlo, Khomia atum piyaj, English pen onion. Labangso arong nanglitum lang-ik tha. Lang pen nanglitum kopilo matha tha. Neli labangso alamsi neli ini ningje dam tha bi. To dap adap, adap kimi akardom. Neli isi ningje dam tha bi, kadokave sitame nang-ingnek soi seta chok. Lasi neli nangpaklang-etlo piyaj arong lapen piyaj. Labangso harsun ke-er ilitum longle arlo si ke-e. Longle arlo si ke-e puvoiphit sitame ilitum kopi apotsi ilitum labangso piyaj han tunpo pute han haihui ke angsong pensi lik petpet ahormu sitame ilitum chami sitame piyaj abangke ilitum la han tunpo pute lep ak ak po lapu amatsi han long jokjok lake chamche. Prai bhag latum kechamche si ong. Kopi apotsi chamchedet ma? Ilitum arju meme. Lasi komatne jongsi kopi apotsi chamchedet ma pute comment along nangpidun hor sitame chok. Lapen chamvek nangji lata, bate netum kecham pusitame nangpidun tame. Nelitum methang amat ke nelitum ke chamchedet tiklo. Lahu pini lep-etpo, lapu amat leppo. Sitame kaprek kaprek ahan abangke ilitum ahu le lep-et sitame, arlo an le do sitame ilitum chamvekji. Chamveksi tunji, dangji. Sitame piyaj pu ahormu abangke chamche si kejokjok han along. Lasi nanglitum ahin pen kopisi puji? Kechamche atum ta dopik bon nonta. Lasi nanglitum ahin pen kopisi puji ma, nanglitum ahin pen pu-ik tha. Kardom.